Letimo modro do Stožika našu pola. Dogovoreno. Ostavi Tomek u loptu, svi van! Pazi crni široko! Prva je! Kepi, diži se gore, Kepi! Može, Dančo, može, odi taj, idi Dančo, izađi, Dančo, izađi. Izađi, Jaro, izađi van! Ide Jaro, je bio sam. Možemo dalje, može dalje. Sad skuplje, Dančo. Imaš 4 stisni! Tako je! Napadaj! Dubina! Sam! Bravo, Kepi! Bravo, evo je! Odi Fran, uzmi loptu. Ajmo. Juri, vrati se, Ori ostani napred. Odigraj ga. Može! Okej. Pusti! Zgradi čvrsto! Još čvrsto! Odi Fran, Senad! Ide Dubin! Ajmo dalje! Tu ostani, Kepi! Tu ostani! Sad jedan spusti! Sad Kepi spusti! Mrvicu spusti! Okej! Prva! Napadamo Kepi! Dribla! Lako! Ostajemo ili idemo? Ide kisu! Ostani. Jedan ispred, ej! Ej, Kjeli, sigurno! Kepi, hoće stat! Luka! Na 16! Dobar, stani, 5 godina skok! Nemoj se uvlačit, gledaj loptu! Prva je! Ej! Izbaci! Bravo, Elis, još! Bliže, Fran! Izađi! Daj loptu, Jan! Ajmo, vrati se, Joža! Strči Fran! Idi do kraja! I napadaj, Fran, napadaj! To je to! Okej, uzeli smo. Sam si! Dečki, pa sam je! Ređa! Mir, samo mir! Bez palo! Mir! Dribla! Tako, Dančo, tako je! U noge, ajmo igra! Guraj loptu! Luka, uzmi loptu! Ajmo dalje! A ne bi ne uši! Ne mremo mi bez suca. Zašto počeli da rekli da to uzima koji je? Daj, Luka, odi gore! Ne unutra! Daniel, ajmo dalje, Dubina! Ide Dančo, gotovo! Mara, tam pa. Kepi, ne treba vas tu dva. Ne unutra! Može!
Ajmo bijeli! Još bijeli! Prva! Napadaj, napadaj, napadaj! Napadaj! Još napadaj! Tu su dva! Ispast, bijeli! Spuštaj, Arno! Kepi, izađi, ostavi to, Kepi sad! Vitelj, uzmi loptu, Vitelj! Stop, hej! Mir, mir! Tako je. Može, sve okej, sve okej. Senad! Dođi bliže! Loži, trči. Kepi, pojavi se! Tako, odlično, bravo Senad. Ide Kepi! Ide Dančo, tako, ide Senad. Guraj ga. Okej, 1-1 si. Sam 1-1 opet. Idemo dalje. Sam si, razigraj. Senad, odigraj široko. Na 40 metara. Fran. Gore. Kepi. Znači tu imamo dva. Tu znači sad zatvare. Luka, idi gore. Ajmo prvu. Sve koliko. Sjedla, ulaziš u zadnju djelu. Bili su na vrijeme. Dobro. Brka. Ulaziš gore. Ja ga sam. Ulaziš gore. Centralno. Kuću ide lijevo. Cena desno. Desno. Prije. Treba nam bolje. Dečki moramo bolje. Izađi van! Izlazi van! Izlazi! Ide lopta, Vitelj, hoćeš loptu! Iznosi, Kepi, iznosi! Bravo, Jakopan! Čuvaj! Guraj dubinu! Tako je! Odlično! Mir! Sad! Može do kraja, Brane, do kraja! Nema on tamo! Mile matere, bez obrazne! Igraj!
Igraj! Tu ne znaš vratit faul. Sam si! Mir, sad mir. Fino Luka, samo mir! Samo mir, odlično. Bravo, bravo Bili. Na loptu, na loptu, na loptu! Predaj! Može Kepi, vraćamo, Kepi! Bravo Argo! Magno! Stani! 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 Bravo Kepi! Stani! Napadaj, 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 napadaj! Napadaj! Igre dalje, Mara. Još! Mir, sad mir, mir. Guraj ga, slobodno. Odlično. Bravo, Fran. Opta igraš! Nastavi! Desno! Samo desno! Desno! Može, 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 može! Opsajdu si! Dobro, ajmo. Jeli, možemo u raspored. Dođi Jakopan. Fićo, dođi u prostor. Dođi po loptu, Fićo, dođi Fićo. Ajmo, iznesi loptu. Može Kepi, nađi loptu, Kepi. Sam si. Ide Dančo. Kepi. Kapusta. Prebroji, molim. Ivan. Kepi, prebroji desno. Vraćamo Bijeli, prva je! Dobro!